Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat Unggas. Sore ini hujannya ekstrim. Gimana cara untuk kita mengatasi penyakit ngorok, snot, dan lain-lain? Di sini saya akan memperlihatkan bagaimana cara mengobati dan mencegah penyakit tersebut. Yuk kita saksikan sama-sama. Oke sahabat Unggas, di sini saya sediakan bawang merah, bawang putih, jahe, dan kunyit. Ini saya akan sediakan buat ayam chopper 100 ekor untuk mencegah dan mengobati ayam yang kena penyakit ngorok dan snot. Di sini saya akan mencampurkan semua bahan-bahannya dan lalu saya blender. Pertama saya akan mengiris-mengiris bawang, lengkuas. Oke, di sini saya akan mengiris-mengiris bawang, jahe, sama kunyit. Oke. Ya, setelah habis diiris-iris, kita lakukan penghalusan atau kita melakukan pemblenderan. Di sini gula merahnya saya akan rebus dengan air panas supaya itu cepat halus dan cair. Setelah halus semua bahan-bahannya, kita campurkan di air gula yang habis kita rebus. Ini, setelah itu kita masukkan dalam botol. Nah, oke, pecinta unggas, dan hasilnya 1 botol Coca-Cola.